Sasuai bana jo kandak ati mah. Capek kariang baju. Pia. Ada. Buek kopi ciek ah. Jadi dah. Pia, ado kanakan ko di rumah ko yo. Dia, ma kopi tadi, Dia? Bakopi dah. Baa dak ko duduak-duduak, dah buka kadai dah lah. Nah, hari Minggu ko maleh lah buka kadai. Urang langang yang balanjo, urang butang-butang se. Rami lah. Assalamualaikum. Oh. Waalaikumsalam. Sia tu, Dia? Tu tigo kalua. Mak, ni rumah. Atau Mak? Ni ado si Ipul rumah nah. Oh, lain, Mak. Insya Allah, Mak. Insya Allah, Mak. Masuk, Mak. Eh, Mamak, gitu, Mak. Baa, Kran? Eh, sehat. Dari ma Mak ko, Mak? Dari rumah tadi, ya. Dari rumah. Dah, dah, bueklah, Mak. Ya, kopi, ya. Baa kaba nakan kini ko, lai sehat-sehat se ko? Eh, takah-takah ko ni, Mak, ah. Usaho di pasa, bah, lancar kan? Ah, payah kini, Mak. Urang kini banyak butang se nyo, Mak. Ah, apo kaba tu, Mak? Tumben-tumben Mak kamari ko, Mak. Ndak pernah nampak dek Mak kamari ko tu. Iko kaba makan, ah. Ah, Mak, ko aia minum lu, Mak. Oh, ndeh, sibuk-sibuk bana nakan, Mak. Ado, Mak. Ah, minum lah, Mak, dulu, Mak. Eh, iyo, iyo, kan. Mati lah rokok tu lu. Santuang lah dulu rokok ko sabatang, ah. Iko makan, ah. Adiak nomor 2, lah ka masuak SMP lo, bah. Jadi, mamak manambang ko model ko carito lah, itulah banyak lah keluah mamak kini ko. Emangnyo langang bana angkot kini tu, Mak? Bana kalangangan kini pulo. Ojek online lah ado, GoCar lah ado. Iko carito mamak ka mangadu kan kini ko, mah. Paniang nah mamak, panik, panik. Ndeh, pinjam pitih lu ka mamak. Kok susah pai kamari. Kok sanang ndak takana kanakan dinyo doh. Ih. Oh, si Riko kini lah SMP nyo ko? Iyo, lah SMP nyo kini, Bang. Capek se nak, Pak. Patang SD baru nyo lah SMP se kini, ya. Oh, emang bara uang sekolah masuak kini ko SMP? Itulah kan, labiah kurang mah SPP tambah uang-uang itulah ndak jaleh dek mamak tu. Labiah kurang sajuta mah. Sajuta. Oh, kok sajuta ko, Mak? Eh, lagi, oh, kini ko memang sajuta agak payah lo dek awak kini, Mak. Cuman di kamalam ko, si Indah nyo ado kan narimo jo Julo di kamalam sajuta, Mak. Ah. Cuman itu rencana e ka mambali kaluang tu si Indah, Mak. Lah, salamo nikah inyo lah, dak pernah mambali apo-apo inyo dek Mak. Kalau iyo ka manyalangnyo, Mak, beko bajalah ambo ngecek ka si Indah beko, eh. Ah, kok bisa Indah ko ambo kan beko, tapi mambana lo kan ka Mak, ah. Kok dapek, sacapeknyo, Mak. Eh, pokoknyo Mamak ganti lah, kalau ado pitih sacapek, nan inyo lo Mamak model-model, nan malu Mamak kini, Mak. Ya, kalau iyo, Mak, ah, ndak masalah dek ambo, Mak. Beko malam, Mak, ambo transfer sajo ka rekening Mak. Ah, kok iyo jadi lah. Ah, jadi. Masalah, Mak tunggu sajo lah, beko malam ko, oh, WA se ka Mak ko. Jadi, jadi, jadi. Ah, kok iyo tu, Mamak pulang lalu nak kan, ah. Ah, iyo, Mak. Sampai sajo lah ka si Indah beko deh. Ah, jadi, Mak. Iyo kan? Iyo, Mak. Elok-elok, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Ka manga lah Mamak dah kamari tadi tu? Itu, Mak, ko si, anu, Mak, si Riko ka masuak SMP lo kini, ah. Ah. Itu nyo ka minjam pitih. Ah, minjam pitih ka minjam pitih karajo ni. Ndak gitu doh, Diak, ndak buliah gitu doh. Nyo baa-baa nyo mamak awak juo. Iyo ko, apo, Uda ko ado ibo deh, mamak awak Uda tu, nyo kini nyo lah bansaik bana kini. Awak tu tolong lah, kalau selagi ado rasaki, wah. Jaleh dah tahu mah apo karajo e mah. Dah pinjam nyo pitih. Apo karajonyo mah, angkot mah? Jadi nyo marampok kari karajo nyo mah. Dak ado je marampok, Diak. Ah, jadilah terserah Uda lah. Yalah, tu sajo itu dia pikir lah, dah mandi je mah. Terserah Uda lah. Ndeh lah, ka minjam pitih lo sajuta lah, apo pitih kalua lo ko mah. Eh, baleh ko dek mamak sini ko. Udah telepon dulu. Ah, si Ipul mah. Halo. Ah, assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ah, iko tadi lah Nakan kirim pitih tadi, sajuta lah kirim rekening Amak tadi ko. Ah, iyo Nakan, iyo Nakan. Iyo, Mak caliak se ko. Iyo, Mak. Oh, makasih banyak Nakan. Sacapek eh Mamak ganti bisuak. Jadi, Mak. Assalamualaikum. Iyo Nakan. Waalaikumsalam. Mati. Dapek je modal den cek lai. Untuak main mah si Eru tadi eh. Si Odi tu. Kandak ni bampok liak ah. Ma Mang Donald lah, bapaduan bampok lah, patang kalah deh kan? Iyo, bapaduan ni kini lai. Ya, nampak aku ajak bampok aku. Iyo. Weh, bro, siko bro mah. Iyo. Oi. Main wak liak, Bang? Weh, nah, main wak liak nah. Ku pitih satu ekor pitih yo, ku malah nah, nah. Tangguang mah. Langsuang lah ya. Assalamualaikum. Alah, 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 main lah. Ka kartu cek dalam kadai. Baok nan modal sabanyak-banyak, abihan gua. Kok ka main kaluan lah pitih lai. Jadi, dikaluan pitih tu. Ha. Bara-bara kong. Ma si Donald ko, lah sabulan utang dak dibagianyo dah. Ha, di siko nyo kironyo, ha. Bahampok je karajonyo. Mambayia utang dak ado pitihnyo doh, bampok ado. Hei, Da. Astagfirullah. Baa ko utang dak ka babayia ko? Weh, ayang mah, Yang. Dari ma, Yang? Ayang, ayang, ayang apo ko? Utang tu bayia lah sabulan labiah ko, ah. Sabalah, Yang, beko malam lo apo ni, Yang? Ado lah, ado, malah basiangan piti Ayang tu. Beko malam, beko malam, beko malam. Awak nak sempat ka rumah Ayang tu, nak sempat tu. Jam patang dak ka sempat, dak ka sempat, so. Pokoknyo awak bajanji beko malam. Tananglah Yang rumah beko. Tunggu di rumah. Yo bana lah, apo doh sagan awak ni, Ayang. Pailah Yang, awak sadang apo, ah. Gadang main mayang, ah. Oh, iyolah, beko tunggu di rumah beko malam. Jadi, Ayang tunggulah, Yang. Oh, dari dah ya, Yang, beko tibo ka di rumah, jadi, ya. Jadi, beko, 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 api ka rumah. Iyo, beb, beb, iyo, beb, beb. Baru bisi lah, ya. Manga bebeb ko? Lai aman ko, bro? Jujur lu tembak bana, apa bawa bom dalam empuk mah? Iyo. Tananglah, bro. Itu masalah ambo tu. Kok kau utang ambo, nan ka mambayia ambo, kini main je wak, bro. Dek dia turuik ka lapau bana. Indak apa ni, ni, ni. Bayia tadi ni. Langik kapalo wak sado tibo ah. Kartu tabak alo wak. Dak bersahabat je doh. Ah, tanang pikiran lu, bro. Minum wak lu. Ah, bro, bro, minum, bro. Oh, iyo, bro. Onde, tu nak mamak tu. Onde lah bampok lo nyo kumah. Batua se kecik indah kumah hari dan turuik nyo. Turun lai, wah. Onde, mamak. Eh, nakan, mah. Ya ampun, amak jan pitih ka ambo untuak mambayia sekolah kecek mak. Kiro amak bampok di siko, baa amak ko. Iyo, dek aku basobok, ah, basobok kawan, ah, bro-bro aku tadi mah. Ndak ado, ndak ado. Ko, paja aku bampok karajo di surang aku mah. Mak pikia batua tak saketek, Mak. Anak mak tu dia ka sekolah tapi ndak. Aden tangah ko dia muak je, Mak, Mak. Santailah nakan mangecek, manga pakai patih utak tu nakan. Iyo, Mak tu bapikia. Baa pun kito iko mamak nakan. Lain pikia nakan basobok urang-urang ko, ah. Ko, sudah ko dia buang sudah lah. Oh, baa ko mode ko, ko nakan, cito nakan. Iyo, Mak tu pikia saketek, Mak. Santailah muncuang alam jadi-jadi mah, muncuang nampak deh, Den. Yo, bukan gitu, Mak. Amak tu lah bapikia, anak Mak ka sekolah. Asal tu pitih tadi malam, tadi salah tu pitih binden tu, untuak iyo, dan pitih kan den bayia. Yo, nak mau tahu den tu kini ko doh. Eh, pokok Mak bayia. Bisuak den kaluan rumah. Pokok bayia ko, ko. Masalah sepele den pitih yo. Tananglah, bro, tenang. Ah, masuak mati. Ah, kalah dah tu. Kalah. Piti lentern ni bawa bampok manga piti angin mah. Jan banyak nan ngecek bro lai bro, lah mah nanti lai. Kalah kan? Ha, sai lah. Yo kalera kanakan tu mah. Di mungko nan rami di pamaluan eh den. Caliak dang beko. Babayia utang den buek. Dia tahu ang sia den. Caliaklah paja ko. Ma nyo siko kan. Nyo biaso lewat siko ko mah. Ndak den bayia utang ko. Dibuek malu den di nan rami. Ha, nyo. Aku nyo paja ko mah. Awas ang ko. Deh, jua lah ka den cari piti ko, sajuta ko, ah. Piti bini den lah tapakai den untuak bali kaluangnyo. Nan ko mamak ko ndak mangarati doh. Nyaman piti, kironyo bampok. Ko nan ka lamak den, ah, lah buek malu den tadi kan, di muko nan rami. Ah, ko nan ka sanang ati den. Sanang ati ang, sanang ati den. Tu, tau ang sia den lai. Kan lah tau ang sia den nak, ha? Jan asa mangecek ang. Pitih den ni salang eh, dek mamak laki kau. Ah, tu. Sampai kini alun diganti doh, bajanji nyo beko malam kau. Ah. Nah, tu lah kama nyo kini tu, lah diganti beko malam, entah indak. Tu kama nyo kini? Entah ndak tahu doh, keceknyo beko malam nyo. Deh, tu sia tu? Tu nak laki kau, tu nak. Uda. Astagfirullahalazim, sia nan buek Uda model ko, Da? Ya Allah, Uda. Uda, sia nan buek Uda model iko, ya Allah. Astagfirullahalazim, ya Allah. Uda! Jadi, kajadiannyo di siko tadi, Bu, yo? Iyo, di siko kajadiannyo tadi. Pas Ibu mancaliak tadi tu, korban baa lah tajatuah atau baa? Lah tajatuah tadi tu. Daripada ketemu barang bukti. Sementara ini hanya bercak darah, Dan. Nanti kita periksa lagi lebih lanjut. Baik, Bu, terima kasih atas informasinya yang telah diberikan kepada kami pihak polisi. Kami akan menyelidiki kasus ini setuntas-tuntasnya. Ya, makasih, Bu, ya. Mas, terima kasih. Ayo. Jadi, untuk sementara kita coba cari informasi dulu. Ntar kalau ada informasi, baru kita lanjutin lagi. Oke, bentar. Ya, halo. Ya, oke, siap, siap. Terima kasih laporannya. Oke, oke. Kami akan segera merapat ke lokasi. Oke, terima kasih. Ya, assalamualaikum. Dari informasi yang kita dapat, pelaku berada di sekitar gedung ini. Kamu Bripda Arif, coba kamu jaga di sebelah sana, biar saya yang gerebek dia. Siap. Ampun, Pak, ampun, Pak. Kamu ikut kantor. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Diam kau. Tindakan pembunuhan. Diam kau.